Tere, mina olen Uku Urmas, olen musical kinnisvarast ja täna ma teen teiega väikse videotuuri tõelisest kaunist korterist, nii et püsi minuga paar minutit ja mingi peale. Meil siin ees esikus istub Kristina, Kristina saab lehvitada, aga tõesti on nii, et alustan videot esikust. Nagu te näete, esik on hästi suuri avar, ehk siis kui siia oleks vaja panna juurde ütleme mööblit, ruumi on siin küllaga ja siin nüüd põrandal meil on elektriline põrandaküte. See on siis nii köögis kui ühtlasi ka siis vannitoas. Esikus on ka nagi ja loomulikult selle korteri põhi tegelikult siis see võti või peite koht on see, et siin on meeletult suur walk-in garderoob. See on põhimõtteliselt 7 ruutmeetrit suur, mis on sama suur kui tuba jalgrataste jaoks või riiete jaoks. Et see on ikka tõesti, tõesti väga võimalus. Et ma teengi selleks teid tiiru peale, saate aru, millega üldse on tegemist. Kuid läheme korraks edasi. Ehk siis nagu te aru saate, see korter on tõeliselt ilus, ta on suur ja avar. See on siis kahetoaline korter, juurde või viis tänaval. Maja on 2004 ehitatud ja ma asun praegu 4. korrusel. Ja see kahetoaline korter siis läheb üüriturule nüüd välja. Ja tegemist siis ongi investeerimiskorteriga, ehk siin ei ole nagu ohtu, ehk korter, et ta müügile peaks minema. Köök loomulikult on ilus, valge, puhas. Nõudepesumasina on siin just olemas. Ja siis siinpool on siis suur külmkap. Näitan teile ka siin, on siis all valgustus plus ventilatsioon. Ehk siis, jah, aga maitsekalt sisustatud tõelise laheda siukse avarusega ja hästi hubane. See on tõesti hubane korter. Ja korterisse paistab sisse päeva ja siis hommiku ja päeva päike. Just, et siin on katusaknad, mis tähendab seda, et valgust tuleb siia tõesti kogu aeg väga-väga palju. Ja viimaks siis vaatame vannituppa. Nagu te näete, siin on hästi ilus üks mustriga põrand. Lisaks siin on loomulikult pesumasin, siin on vann olemas ja loomulikult kapp veel ka lisaks asjade jaoks. Ots siis nii. Nii lihtne see väikene videotuur oligi. See korter on praegu vaba, et kui teil on huvi, võtke ühendust musical kinnisvara tiimiga. Nagu te näete, siis meie teeme ka oma müügi- ja üüritaktikat nii, et peale väga heade piltide loomulikult. Me teeme ka videosid, mis on palju-palju parema ülevaate. Olge rõõmsad, olge mõnusad, püsige terved ja kohtume järgmises videos. Aitäh sulle ja tšau!